Umutekano muri rusangi mu Burundi, umutekano wifashe neza. Sinovuga muri rusange, umutekano wifashe neza mu gihugu cose c'u Burundi, nta gakacira, ibintu bihagaze, tuhagaze neza ku bijanye n'umutekano. Novuga ko ibi biriko biraba muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bidashobora guhungabanya umutekano w'u Burundi, kuko mwaravyiyumviye ko nyiricubahiro amaze kurivuvumera ko Abarundi dutegerezwa kwama tugavye, ku buryo uwo kwihenda yoca abona ko Abarundi tujya dukaravye. Abarundi nibatekane, nta nzu iriko irasha. Nyiricubahiro yarababwiye yuko abagenzi b'igihugu c'u Rwanda bavuganye, bamubwiye ati nta kizoba. Twebwe turashima ko nyiricubahiro umukuru w'igihugu aguma akorana n'abandi bagenzi we kugira ibibazo vyo mu buseruko bwa Kongo bitora umuti. Mugabo igihe bovuga ati twe turaje kwigerezako, je ndivuga ko ari ukwigerezako, woza kwigerezako tuca tumwereka ko hari ikizira, umurongo utukura yarenganye. Kandi benshi benshi barabizi, nibaza ko nuko kwigereza kata nuwo vyubahuka ko razi, kuko twebwe natwe duhagaze. Abarundi, igihugu c'u Burundi ni igihugu c'abantu bahagarara inyungu zabo, badashobora kwemera ko hari ubavogera, ubahonyura ku gakano. Uwo kwihenda ke akavuga ati reka profite ibi biriko biraba muri Kongo, ati nanje ngire akajagari, reka uzotuvyonga tuzomufyonga. Biratomoye, nibaza ko ivyo vyoroshe, kandi ntawugira amakenga, nta nibaza ko ata muntu azotera Uburundi. Uko bigenda kose ntawe uzotera Uburundi. Abarundi nibareme, duhagaze neza cane, turafise ingabo zikwiye, turafise inyamiramabi zikwiye, turafise n'Abarundi bahabona ata muntu yovuga ati aje kurira ku Burundi. Umutekano uhagaze neza, Abarundi nibaje ku mirimo yabo, barimira impeshi, borore, bahingure, barondera amafaranga, kuco nico gikomeye cane. Baronka umwidegemvyo bijanye n'ubutunzi, barimye, boroye, bahinguye, tuje mu biteza duteza imbere. Ntihagire umuntu aguma agira ubwoba ngo hangwe ejo ngo turagowe. Oya, hari ama réseaux sociaux umenga afise umugambi wo gutera ubwoba Abarundi ngo muragowe, ngo muratewe. Nta gitero kiriko kiraza mu Burundi, nicaza naho turiteguye, nta kibazo gihari. Muravyibuka mu myaka iheze, turi mu gihe co gusozera umwaka no gutanga urundi mwaka mushasha, Abarundi baba baguma bafise amakenga ko baza kugira ingorane z'umutekano uhungabana. Mwaravyiboneye mwebwe mwese ko impera z'umwaka uheze, mu kwezi kwa 12 cyangwa amezi imbere yaho, Abarundi bagumye bibereye mu mahoro n'umutekano. Eka n'imisi mikuru isozera umwaka y'abanoheri cyangwa itanga umwaka ku Bunani, Abarundi bose mwarabonye ko bari bamerewe neza. Ivyo tubikesha rero ubwira n'ubukerebutsi bw'Abarundi muri comité mixte de sécurité, inyamiramabi n'abasirikare, kandi tukanabishimira Imana kuko yatugiriye neza cyane, kuko Abarundi murabona ko ubu duhagaze neza.